told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay. 된다고 하는데 한 번씩 하고 이거는 전 직장인 드시란다. 놀랬나? 귀여워. 약간 겁쟁이다.
갈리는 게 없어요. 좋네. 아빠 일로 와봐. 귤테라기인가 봐. 맞아, 그렇지. 뭐가 귀여워?